Ba akhei atum nanglang prong prong an kedo don marli atum. Athe kachingthang dun jo. Trek dun dak ma he. Masi nanglang prong an pinpin ho. Oh, kardom, kadokave aphan sitame, puthot nanglitum pen kachetong thulong apot kurvang thulo. Lasi pini abangke Bhomkuru arni, amatsi Bhomkuru arni, amatsi nelitum sitame sai ave pini abang klemkle, amatsi party pen chingvailo, juidam rongang pu, lasi kijuidamji aphan pini kebarbo pulo, jasemet non nelitum kedo ke Kinalur, Kerala Kinalur alongsi do, lasi non nelitum pale pi abangke Calicut, Calicut adim an pale lapen haladak kopi ma kedo nelitum son sonni sitame nangpaklang pori pori si nanglang dun non. Non abangke bus kachonghong lang, bus lapu pen vangpo, anke ladak lo adim abangke ladak si bus sangpo, anke ladak masi puthot ako nelitum vang dun thupo. Jo. Hala ke ik lo. Ik pen osa latum banghini anke neli anlo ma thom dampo. Balusiri bus stand anang lelo jo, non dak bus stand alongsi do jo. Si non ako ihum ladak pen ako bus nang la. Laso bus lo jo kedun ko. Don marli atum, bus pen sun helo jo non abangke, kedamji adim tibok helo amatsi keng pen dam thum mir lo jo. Pulo kedamji. Si. Nalo ik kedamji ke? Agor lang. Lang damji de jo. Son son ne neli ta dunde pen lang lasi. Pu ik pen jo. Pu osa atum. Alanglitum banghini si nangjaponji lasi ko-an adim me ma mo nanglitum abang keng longpo. Nanglang dun bom. Dam bomlo. Kelelo don marli atum dam bomlo jo. Jo, ini abang thu laulo. Athema ekeng pensi vang laplap detlo mati jo. Ijui lo yalo, biale ha, amatsi ekeng pensi vang ronglo lapen an helo e mati di. Amatsi ekeng pen vang ronglo, ke non abangke adim kelepo. Si nanglitum lapu nanglang dun bom non, ko-an tong adim lang mene, neli sitame jasemet pet ke mohor photo pipine alongsi theklong chot lang, agor pupu langroi ta. Thek thepik he. Sita ebang kereng abangke theklong lang lapen ke adim dam long lang. Lasi non kong abangke pini abangke theklongpo lapen adim ta juilongpo. Si kadokave nanglitum nangkelang nangpachun non neli nangpaklang pon-ikpo. Lasi don marli adim abang nangle-etlo. Lasi neli non nangpaklangpo. Nanglitum chonghong-ik chet non de ho. Yes, sir? Si neli tibapo nanglitum kadokave sitame nanglang non. Neli nangpaklang pon-ikpo de ho. Jo. Lake. Thepik an jo apir, thepik an jo. Jo. Neli sitame ning arongpiklo athema. Kai ke nelitum, neli sitame kai ke film along, lamarjan along lapen mohor photo alongsi theklong chot labangso hagor langroi abangke. Sitame pini abangke jo. Bang kereng si theklonglo lapen bang kereng si nangjuilonglo jo. Non jasemet ke la-an vet ke arleng do-e lang pusi pu ho. La jasemet la osa atum kevang verlo apot langvi pu ateng de. Non la-an vet ke arleng monit jumpik lang pusi pu. Jo, oh. Enjoy. Jo. Lang kangjong he. Lang o. Sangti thuke he, sangti thuke lang mepik an naipik an athema laso lang nangkelele he. Laso jo, laso, oh, laso pulo jo, laso pusi chingmai le titilo. Masi lang me-o lang abangke. Oh. Solo e. Nangdung ke nangjui verlo po. Lasi let thulo di. Si adim ta domepik don marli atum, adim ta domepik an lapen ingsam dop an, tomon nangbu jir an mati. Labangso lang ang-ui hedi, laso apot ingsam dop an adim abangke domepik. Da. Kapjet lipu ke dak ta ya. Oh, arlong adopik don atum yo. Oh, lake telong, telong adolo don marli atum. Yo. Chethap longle ha sa lake. Chethap longle ma? Lake okiri atum aphan. Okiri atum aphan di. Oh. Lahai ajahas, lahai adolong he don marli atum. Jasemet ili kejui kelang atum abangke chethap longle tho lake. Ladak jasemet la okiri he di. Okiri atum aphan tho. Ha? Oh, oh. Jo, don marli. Thepik an. Laso arlong abang ke penan ding jo lapu kekjon ba di. Chu dak an lo lapen ha lapu ta kibui dolo, ha pu ta ha la kekjon pu an la jo. Ke ladak abangke jasemet okiri atum sai delo, doi dak ke labangso telong abangke okiri, jasemet dak okiri atum si labangso telong chethap long chotji tho. Ili kejui atum an chethap longle lasi. Ho lapu an kejutsi an dam langlang ba di, kopi tong cheplangji ne he, laso kengkeng teroi po. Mane hu pu an ta dam, ho pu an ta dampo. Ho pu an ta minang paklang ponpo. Theklonglelo, jo. Chechar ma chechar chelo inglong theke la laso apotsi di, langloklo la an abangke, langloksi parbang detlo apirthe pen jo. Telong do okiri atum. Oh. Ha pu an chechar chedet thai. Ho pu an telong do ta hala pu ta okiri na he. Jo, neli zoom sani sanang langlo ta na theklongledet thai, un-edet thai athe, camera ta, phone a-camera chot mati. Jo, si, nang thayo. Dak ke ilitum akhei ke avelo don marli atum. Bang akhei sai delo jo. Akhei sai delo, Malayali, Bihari. Ekdom Malayali, Bihari. Latum sai delo. Anparke halahai kopi abo meyong the. Lahai ingjir-pre. Wak di. Wak dopik don marli ho. Ingjir-pre set. Oh, don marli. Kateroi lok ya jo. Jo, oh, oh. Oi, kevang chere de. Along side de ma hedi oh. Arum si chelang nangkok. Ya. Oh. Nang la neng ke kong hai. Pi ha? Nang la neng ke. Ha dan pali rong ang ma. Oh, dan hai. Oh. Chu dan hai, hala kejut dan hai. Dan hai, chu Halloween kelang si. Di Halloween di. Te lapuson tuk ang ma lapu pen namang ma. Oh. So don marli, ning karong ong hedi, lam na ne thekthek del dak bang nangle rok aphi bang ke. Si, epang reng ma mate emang ma pu an pin he. Lapuson le jo athe kai bang longle adim mati di. Lapu an akit he, alang roi. Si, ilitum laso adang along si dokok ma si, emang ma bang kereng ma pu an le jo. Si, dopik jo, bang akhei sai de jo. Kelang atum he. Pu kelang si hala kejut an he ho. Tebok he nang na, amatsi tebok ben ta. Nelitum kedam atum ma hedi damlo an pin le. Ho, puna ta dam tung pik ho, puna ke narikol side delo arai ke di, so. Oh, lapu ta dothulang tho, lapu ta dam pu. La, arai ke narikol side delo. Oh, narikol apirthe binang mati di. Si mo nangtum theklongpo. Arlong dopik. Kedam bang siksak piklo, arlong adu binang ma hedi chere nangpiklo. Athe chingkoi dute suk dagi puke. Chinidet puke. Arlong arlong ke mai dua sose puke pede mati. Pa khei atum nang lang prong prong an kedo don marli atum. Athe kachingthang dun jo. Trek dun dak ma he. Amatsi nang lang prong an pinpin ho. Pale ne delo nelitum lak laplo, athe kevang ta helopik anlo mati cho. Dak pen dak nangleroklo. Parke helopik lang jo. Anat adang pi kethe mati ladak ho. Laso alam lo, lasi pale ne lo don marli atum. Si jo ho, jahaj kevek atum do telong. La jasemet rokiri atum he. Jo, lapu osa atum si nangkejaponlo ladak. Lapu ke iklo. Osa. Alanglitum kevangver amat. Neli kevangvepin lang amatsi neliphan nangkarni ponlo, nangpaklang ponpo. Pu laso along nanglitum aphan penpen nangpaklangji aphansi neli kabor-i ponlo. Si nanglitum lapu nanglang bomlo, nanglitum aphan sitame nangpaklang ponlo la. Jo. Non abangke kedam kelak lo don marli atum, non abangke kesang ingni dunlo jo. Arai alongsi. Jo. Arai lo, along alongsi ingni dunlo. Si lalo don marli atum, neli isi alam nangthan lang. Neli mahang kethek arni nanglepo. Jasemet nithom nesi dolo. Non nithom, niphai 18 arni labangso chiklo lo he. Non labangso chiklo niphai 18. Niphai 18 arni lote neli mahang kethek arni lo. Lasi kadokave nanglitum sitame neliphan hirjume nanghang pidunpo pusi ning thelo. Hem kangtui tui thoi kalang lo don marli atum cho ho. Oi. Si don marli, non abangke kaprek anat ahin nasi damthupo, langmepik an ho, lapunat abangke, non lapunat an si, non lapunat abangke lang tumi ya he. Si non abangke arni asopik an lo jo. Amatsi ingki thuke hedi. Kedampo he la, arni aturpo he, prup, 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 lo mo pen ke ingsamjir la tomo nangbutpo he. Sitame non abangke arni sothu ongchet ama hedi lalo jo. Si non dambomlo hopu, athak lo di hopu ke. Oh, halapu athak nasi dambomlo hopunat abangke langmepik an ta ho. Si hopunat non dambomlo, halatum nanglangdun-ik bomnon. Alanglitum nangkejapon aling si neli kedun arlo. Jo. Apu ik. Sa, alanglitum nangkejapon aling si dun arlo jo. Arni keso. Arni keso si chechek si salo. Jo. Si monit abangke dopik jo. Ik masi ne jo. Achoi chek long dun do. Dak pen kon ke nang mo ya, tapi kon kena. Arni keso pen. Oh. Arni keso pen si nanglitum kelang pidun abangke, nang share pidun abangke tirpung tirpung nangpo. Jo, lake non ta pini a program doli pubom. Pandal hingbomlo jo. Te halahai kopi anu joklo sa. Ho, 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 lahai he. Oh, dolong kimhoi. Patang ke del dia lamang ke. Jo, mohor chinep lok lok lo. Don atum lak laplo, kevang, kevang, kedam, kedam. Mane he, non abangke lasi eson bak ahormu chom lang pulo, kangchir ta kangchirlo. Di. Kadokave kejui atum side delo, kesanglo dak abangke. Cool, cool. ঠাণ্ডা দে দিবা। ঠাণ্ডা। Ladak abangke jo, penap aphan kesi kedang loklo bon jo, bhari bhari light lapen ke kethe susu kali box pipini ta jo. Jasemet penap abangke Independent Day lo mati jo. Independent Day arni ketalon dun ta ji a program pu lahai abangke. Si sop kesi kedang lok lok lo jo kadokave. Monit abangke ti chethan maseng nelo don marli atum. Jo. Seta nonsi ke-ong lang pu di sa. Non arni kangsam. Non arni kangsam abang tu di. Porphai phli pen porphai throk an abang ke monit atum chepek ne chejong de. Lapuson lo, chisit thirpo. Ang thai osomar atum kejui ahormu pangjar prepra lo. Lason ilitum ta bihek bihek ahut hidi ajo ke kat katji le la. Kasemar kagos pen kasemar mar he, pacherap rap he. Jo. Langme ho lake boham lam. Me lahai abang ke pilo bomu. Lake bomu lo. Bomu. Jo. Bomu, boham lam. Pangjar lok lok lo. Jo. An kangkir lo, non lake. Ison bak chulang kuya lo jo. Ahem kuya lo. Masih ahem kuya sasi. Non ahem. Itong yan ini. Oh, jo. Silong sila kem. Silong sila kem kem. Chok chok chodeji kangkir. Okay. Anaros. Parok jangpong kuku he. Ahem ku mana di coba. Jo, jo, jo. Jo. Sila keblo dhola ho. Laso hem thelang mepik don marli atum jo. Ingtui ta ingtui pik an. Diyo sa. Laso men hadak rot kepasun adim lo.